Мен әлеге вакытта мына ошондай үҙебеҙҙең семәрле биҙәктәрҙән ламрикендар эшләйем. Һәм дә теге шулай уҡ ашъяулыҡ һәм салфеткаларҙы эшләйем. Кәсепте иң тәүҙә 4 йыл элек декрет ваҡытында мин шөғөлләнә башлағайным. Иң тәүҙә мин мына ошондай теге ламрикендарынан башлағайным. Ламрикен ул мына теге ҡорған өҫтөнә элә торғаны. Ул декор тип атала бит инде. Шунан һуң килә мына ошондай теге салфеткалар килә бит инде. Был салфетка ни өсөн уйлап сығарҙым. Теге беҙҙең бит инде Әбйәл яҡтарында бишбармаҡ бешерәләр бит инде. Бишбармаҡты алдырға һалғанда өҫтәлгә теге сүпрәк түшәйҙәр, чтоб теге өҫтәл янмаһын өсөн, ашъяулыҡ янмаһын өсөн сүпрәк түшәйҙәр бит инде. Шунан килеп мин ошондай мына салфеткаларҙы уйлап сығарҙым. Һәм дә салфеткаларҙың үҙебеҙҙең биҙәктәрҙән матур булып күренһен өсөн үҙебеҙҙең биҙәктәрҙән уйлап сығарҙым инде. Һәм ҡыҙыҡ өсөн мин интернет селттәренә һалғайным, уже заказ ҡыҙыҡһыныусылар күбәйеп китте бит инде, и күбеһе хәҙер алдыр аҫтына түгел, тәрилкә аҫтына төшәр өсөн күбеһе ала баштанылар инде. Ашъяулыҡты һорай баштанылар, и шунан һуң үҙебеҙҙең орнаменттан мына ошондай ашъяулыҡ уйлап сығарҙым. Үҙебеҙҙең мына ошондай ҡусҡар формаһындағы ашъяулыҡ бит инде. Китапханала эшләгән ваҡытта ошондай башҡорт биҙәктәрҙе мин алдан уҡ уже һалып ҡуйғайным бит инде эшләр өсөн. Һалып ҡуйғайным бит инде, и декрет ялында шул биҙәктәргә ҡарап, төрлө теге элементтарҙы ҡушып, ошолай итеп теге ҡушып барлыҡҡа булдырҙым инде. Күп кенә мин ошо Уфала бит инде уже нисәмә йыл йәшәйем бит инде. Күп тапҡыр мин кафеларға инеп йөрөйөм бит инде, ресторандарға ла инәм бит инде. Үҙебеҙҙең Башҡортостанда мына ошондай теге мәҫәлән, үҙебеҙҙең биҙәкле, семәрле теге ашъяулыҡтарҙы осратҡаным юҡ. Һәм дә салфеткаларҙы ла ашъяулыҡ, салфеткаларҙы осратҡаным юҡ. Һәм шулай уҡ мына ламрикендарҙы ла бит инде. Күберәк булһын тигәндәй шундай маҡсат менән эшләйем. Мына ошондай ламрикендар эштең ҡатмарлығынан ҡарап бер аҙна эшләнелә.